Wel, gyfeillion, dwi'n falch iawn o gael cyflwyno Antadec Plaid Cymru Maldwyn i chi pan ddawaled ymlaen yn y man. Dwi'n gwybod ei fod yn beth diarth iawn cael rhywun o bywys yn siarad ger eich bron, ond fod yr hen sir yma, sir Sycharth, Glyndŵr, Brynglas a Chilmeri, wedi bod mewn trwmgwsg ers hydoedd, mae yna ysbryd newydd ar droed. Mae pobl wedi cael digon ar gyngor Sir Powys. Cyngor di-fflach, di-weledigaeth, di-glem, cyngor dan arweinyddiaeth annibynnol. Ond hefyd, dwi eisiau datgan yn glir, mae'r deffroad hyn yn groes i'r hyn a honir gan rai. Nid yn unig oherwydd methiant cyngor Powys, ond oherwydd apel a didwylledd ein arweinydd Leanne. Yn chwa o awyr iach sy'n llwyddo i dreiddio hyd yn oed i rannau mwy gwledig ein gwlad. O ran cyngor Powys, dyma chi gyngor fydd yn gweld y boblogaeth yn gostwng 13 o filoedd erbyn 2039. Gostyngiad o 7.7% yn ôl y swyddfa ystadegau gwladol. Lawr o 133 o filoedd yn 2014 i 122 filoedd 400. Y gostyngiad mwyaf yng Nghymru. Ond eto, yn mynnu yn y cynllun datblygu lleol i adeiladu 5,500 o dau newydd dros y blynyddoedd nesaf. I bwy? Cyngor sydd eisoes efo 11% o'r boblogaeth dros 75 oed, a hynny'n debyg o ddyblu gan gynyddu i 23%, ond eto yn anwybyddu'r angen i fuddsoddi yn ein pobl ifanc. Yn wir, yn lle hybu mentergarwch cynhenid, yn lle buddsoddi yn ein cymunedau, mae'r cyngor yn seilio strategaeth economaidd ar, gredwch chi, hysbysebu ar y tiwb yn Llundain, Powys yn le da i ymddeol iddo. Mae'r peth yn chwerthinllyd, ond i bai ei fod yn drist. Yna, yn hepgor clusnodi tir ar gyfer unrhyw fuddsoddiad economaidd yn y Trallwm, mai dyna union leoliad mae mewnfudsoddwyr yn dewis gyntaf. Ac yn lle buddsoddi yn ein cwmnïau cynhenid, yn lle prynu'n lleol, yn lle meithrin talent cynhenid a chadw arian yn yr economi leol, yn rhoi cytundeb i reoli holl eiddo'r cwmni, eiddo'r cyngor, i gwmni o Bedfordshire. A fel tai hynny ddim yn ddigon gyfeillion, rhoddwyd cytundeb gwastraff bwyd Powys i Rhydychen, a rheolir ein canolfannau hamdden o Sussex. Gyfeillion, mae angen cryfhau ein cymunedau, angen buddsoddi yn ein cymunedau, angen cadw arian yn yr economi leol, angen annog mentergarwch cynhenid, a thrwy hynny creu swyddi, ychwanegu gwerth unasedau lleol, diogelu rheolaeth leol dros ein gwasanaethau. A dydych chi ddim yn gwneud hynny drwy roi eich holl wasanaethau i gwmnïau mawr o tu allan i Cymru ei rheoli. Os am gryfhau ein cymunedau, am gryfhau Cymru, yn yr rhaid buddsoddi ynddi, ac mae angen i Lywodraeth Cymru wrando a chefnogi ein cymunedau gwledig, gan gofio fod na Gymru tu hwnt i'r M4. Dyma chi gyngor sydd wedi trafod ers degawd a mwy, ac wedi gwario miloedd ar un criw o ymgynghorwyr ar ôl y llall yr angen am ysgol uwchradd Gymraeg yn y sir. Yr unig gyngor yng Nghymru hebyn, ac rydym dal i ddisgwyl. Dyma chi gyngor a wariodd bron i filiwn o bunnau llynedd ar ymgynghorwyr i ddweud sydd i arbed arian. Dyma chi gyngor sy'n cymeryd un penderfyniad heddiw ac yna newid barn y fori. Yn mynd efo'r gwynt yn ddigyfeiriad, ond yn llwyddo i ddistrywiau'n gwasanaethau wrth wneud hynny. Digon yw digon o gyngor Powys. Digon o ddiffyg gweledigaeth, o ddiffyg arweinyddiaeth cynghorwyr annibynnol. Plaid Cymru yw'r blaid sy'n cynrychioli y gorau o hen rhyddfrydiaeth radical Cymraeg Maldwyn yn ysbryd Cymru fydd. A dyna pam, wrth yr rhyddfrydwyr democrataidd, y clefyd melyn hynny fod yn gynyddol a merthnasol. Dwi'n hyderus gweillion y gwelwn yr etholiad gorau erioed i Blaid Cymru eleni Maldwyn, a dwi'n falch iawn o gael dweud heddiw. Mae un yn unig a safodd dros y blaid tro diwetha, fe fydd 12 tro yma. I gyd yn brwydro dros gryfhau eu cymunedau, gryfhau Powys a chryfhau Cymru. Diolch yn fawr.